Meja kha van in hal ko ning law ZRA kong hi van in hal colh ko ning law hi bantuk bia i halnak in kal ko u selaw kan hnulei ah khan ZRA nih khan kan motor zong an kan kah piak ti si. Hihi nangmah zong nih na theih ṭheo lai. Video te hna hi khan a lang. Kan mi zong kha mah ti khan kan thilri te hna kha an lak ti kha si. Hihi ZRA hi zei ruang ah dah an in kah lengmang hna? Nanmah nih tah nan va kap hmasa hna maw? Zei ruang ah dah hitin an in kah lengmang hna i cun khakha zei ruang ah dah si? Cun hihi tah kan miphun kha a lungfakmi khan um ve. Anmah vial nih kah thah lengmang. Nannih vial nih kanmah vial nih va kah e va kal hnawh i va kah kha a um bal lo. Lehrulnak kha um bal lo tikah an mipi pawl nih hin kan mipi pawl nih hin hlei in an ralchia tuk e an kan tuahpiak duh lo e tiah mawhphurh bantukin a chimmi zong an um ve cang tu ah hin a lungfakmi cu cungah cun zeitin cun nan thilri a rawkmi nan motor hei ti bantuk te hna zong kha rak um caah remh awk an ṭha ti maw a remh nak ah tah zeitindah um hei ti pawl te hna nan i remh kho maw nan la kho maw an in chuh hna mai ti bantuk te hna kha mah kha a pakhatnak a si law pahnihnak kha mi vei biahalnak fak deuh ka vun in hal ti lai mah kha ti kha vei mipi fian khawhnak an zei ruang ah dah an kan kah kanmah nih tah zei ruang nan kah ve hna ro nan ralchiat ruang ah cun ma si hei ti bantuk te hna zong cu van chim chih lawlaw ding in ka van in sawm duh e mei cha ka lawm tuk e. Hello, siseh, ka lawm. Si. ZRA hi tihin si. Ah, vei sau nawn deuh van chim si lo. ZRA hi kum thong hi kum lio hin khua kan rak sa ṭi bal. E, kha hlan pi ah mu. E, an pu le zei zet zong hin e, kan theihmi kan hngalhmi kan sin zong hin an rak um. Thong hi sawmkua kua kum hrawng ah hin. Cun ah kha hnu in thong hi pakhat thong hi pakhat le pahnih a sin ka theih. Ka chim sual hnga dek hnga maw? Le kha lio ah hin zeitin hla ZRA he kan lung i hmuh lo na kha hlan ah hmun khat a um ṭimi kan si ko cu. Makha si kum thong kum thong hi pakhat le pahnih kar a sin ka theih. Mah ka hin kan pu a simi Pu Dal kan timi hi ZRA nih hin a rak kan thah piak. Manipur le hin mah hnu in tikhin ZRA he khin kan i chawn tuk lem ti lo kan i kom tuk lem ti lo kan ti ko lai cu. Cun thong hnih 22 ah khan ZRA nih hin a rak kan kah hmasa Lentlang taskhan ah khin. Kanmah nih hi ZRA hi voikhat hmanh hi hmasa in kan kap bal lo. Mah ka khin anmah nih khin a rak kan kah hmasa. Cu hnu zong khin kah ding khin kan kal bal lo ZRA khi. Cun mah hnu ah hin i anmah nih hin an ra le kan umnak paoh hin a rak kan kah. Cun kan pawng zong khin a rak kan kap ngam taktak a lang patlang in a kan kah hi ti bantuk. Cun kan khualtlawnnak ah kan buai a kan buaiter hei ti bantuk phun khin a rak kan tuah peng ZRA khi. Tuchun ni tiang ah ZRA he kan kar hi anmah nih a rak kan kah hnu lawng khin kan va kah hna. Cun kan hei dawi hna ti pawl ah khin kan umtu ning si. A ruang cu zei ruang dah si kan ti si le mah le mah hei ti ko si law kut i thlak taktak khi kan hling a za kan ti ko lai cu mu. Asinatein tuchun ni ah ZRA le kan kar kan zoh tikah hling i zak hling i zat awk a ṭha ti lo. Kut i thlak ding phun khin dirhmun ah khin kan dir cang. A ruang cu kan thisen a luang cang, kan nunnak zong a dih cang. Mah bantuk dirhmun a si tikah tuchun ni ah cun kan ral bantuk khin a va cang. Ral le kan ruah bak lomi kha anmah nih ral bak ah rak kan ser. Mah dirhmun si tik khin mipi an ruahnak ah siseh, kanmah kan ralkap kan lungput cio ah siseh, kan dihlak in kan ram chung i CDF le CNA kan dihlak nih ral bantuk ah khin i hmuh khawh si ti khi A ruang cu a rak kan kah hmasa peng. ZRA kah ding hin voikhat hmanh kan kal rih lo. Cun a rak kan kah hnu lawng ah khin kan hei dawi hna. Mah phun khi tuchun ni kan um tu ning kha si. Mah khakha ZRA i a hmasa deuh i kan um tu ning kan ti ko lai cu te. Mah kha si. Cun nai i hika hong a thil a cangmi kan thihnak siseh, hriamnam kan sunghnak siseh, kan motor hna kan sunghnak ah siseh, mah khakha kannih nih cun mah bantukin ral i tuknak ah siseh, kha bantuk khin a rak kan ti lai ti khi kan ruat hrimhrim lo. A ruang cu kanmah zong nih anmah khi va tuk taktak ding khi kan i tinh bal lo. Mah ruang khin kannih zong kha hnangam kan um kan ti ko lai cu te. Mah phun thil kha si. Mah si tikah mi thazaang samruk si cu a si. Mah nih khin a rak kan kulh kan ti ko lai cu te kan hnu le in. Mah bantuk thil kha a rak kan tuah tik khan mah thilri le kan ralkap siseh, kan ralkap nunnak siseh, kan hriamnam siseh, mah khakha sungh zatlaknak kan ton ding si ti kha a van fiang ko lai dah ka ti, ka chim duhmi nan theihthiam ko lai dah ka ti. Cun annih hi hitihin si. Anmah zirah kong lam hi 94 5 hrawnghrang ah khin a dirh ve mi an si ZRA hi. Sinatein ṭhawng kho ve lo. Pali panga khi an tang peng ve. An tam lo. An neihmi hriamnam he an herhmi an bu ṭhannak si loin an tangka kawlnak kan ti ko lai cu mah phun in khuasa min si. Cun ana ting i hnu ah hin a thar in a tho ṭhan ve kan ti ko lai cu. Matkhan a tho i cucu annih nih an timi cu hika Zoram ah kan ti ko lai cu ti Zomi ram ah zei bantuk hriamnam a kengmi hmanh um kan siang lo hei ti pawl kha si ve. Cucu Zoland siseh, CDF Hualngo ram siseh, CDF Tonzang siseh, an rak kah hna, an kem zong kha an rak ting piak hna ZRA nih kha lio ah. Mah bantuk hna khi a um ve. Le chim duhmi cu CDF hna nih siseh, kan dihlak in siseh, mah bantuk kha kan ralak khin a si lai ti khi kan ruat lo. Mah le mah kan si tik khin, mah bantuk thinlung zong khi a keng zong kan keng lo cu. Sinatein annih nih ralhmun kan hmuh tikah cun tuchun ni ahcun kan ram chungah Kawl ralkap siseh, ZRA siseh, CDF caah siseh, CNA caah siseh, kan mipi caah siseh, ral pakhat a cang ti khi hmuh khawh si ti kha anmah kong tawite chim khawh mi kha siseh. Cun amah kong he pehtlai in annih hi Kawl ralhrang zong do lo. Cun Zoram ah hin Zomi ram chung ah hin ral zong um lomi khi zei ruang ah dah hriamnam khi an tlaih ve hnga ti khi mipi zong nih siseh ruahmi tampi um men lai. Le annih hi ka zoh tik an cawlcangh ning ka zoh tik ah khin Zomi hi kanmah tein kan i uk lai, kanmah tein khua khan lai kan rel lai timi khi an kalpimi khi si ve. Cun chim chim tikah Kawlralkap ṭawhlan khi si loin Kawlralkap tuk khi si loin zei kan ti le khi lumyo ṭawhlan hi kan ti ko lai cu. Mah phun khin chim khawh a si. Mah kha an umtu ning kha si. Mah tikah nu ṭawhlan hi a van chuak tikah Kawlralkap zong do lo khan Kawlralkap le tu he khin an ṭang. Tikhin kan lungfiang ding ahcun Pyusawṭhi kan ti ko lai cu ti. Mah phun dirhmun ah khin a tla. Zeirong dah mah cu Pyusawṭhi ka ti khawh, zeirong dah Kawl ralkap he an ṭan ti ka ti khawh ka ti si ahcun Kawl ralkap le kum thong hnih 22 i Kawl ralkap le ZRA an za choh yong tak a um dih. Mah hna zong kha mipi nih zei kan ti lai Kawl ralkap he anmah nih cun Kawl ralkap he mipi nih a ṭang ti kan timi kan nih kan ṭang ti lo an ti bak ve cu mu an i pheh bak ve cu. Mah si tikah Kawl ralkap he kum thong hi 22 ah sa an tuahmi a um dih. Kan ram chung a ummi ZRA nih a timi zeidah si kan ti si ahcun Kawl ralkap he hmun khat ral kan do ti lai. Zo Tirim ram chungah siseh, Tonzang ram chungah siseh, cu lawng hmanh si loin Kale ka baw tiang Kawl ralkap he ral kan do ti lai ti khi an sa choh khi a um. Cun a ummi CDF vialte kan dawi dih hna lai ti hna khi a um an sa cheu a khin mu. Mah khi umtu ning si. Cun pakhat a ummi cu Kawlralkap nih an timi cu kha minung thazaang cu zet nan tlin a si ahcun minung 300 nan tlin a si ahcun kan in bawmh hna lai. Hriam le nam zong hei ti hna khi sa cheu a um. Kum thong nan hi kum thong hi 22 i sa cheu an tuahmi mah khi um. Kha tikah hika hi i Tonzang te hna zong hin Tonzang kan tuk lio te hna zong ZRA an um cu. Kawlralkap an um cu mu. Palik zong an um cu. Cun ral le ral ah khin an um ko cu. Tuchun ni ah ZRA nih cun Kawlralkap he kan ṭuan ti lo ti ZRA a ṭanhmi pawl zong nih khin an ti cu. Kan dihlak nih cun Kawl ralhrang bantuk khin i zoh khawh a si, hmuh khawh a si ti khi tuzing caan ah kan dihlak in fianter ka duhmi si. A ruang cu an biatiammi Saicho agreement an tuah a um. Cun keimah sin zong ah hin um an ti khi. Cun hika zong ah hin Tonzang myo chungah an khuasaknak zong ah hin ZRA nih Kawl ralkap power hmang in nawlngeihnak hmang in mipi cungah zeitin rian a ṭuan ti khi tampi um. Khi khi a te in kan chimh si ahcun mu mah phun khi um. Kha tikah Kawl ralkap ana kha ZRA in an hman i mipi cungah tampi zei bantuk dah rian a ṭuan timi khi tampi um. Ṭhatnak ah siseh, chiatnak ah siseh ZRA kong he pehtlai in mah khan kha ZRA kha an cawlcangh ning si an rian a ṭuan ning si. Cucaah ya nui u to hlan yi rak chuah ka hin zirong na mipi ralkap sinah zirong na PDF le CDF he a fon duh lo. Cucaah cun keimah ka ruah ning ahcun ZRA hi cu an tangka hmuhnak kem pakhat bantuk sawsawh si ti khi keimah ka ruah ning si mu. Ke ke Chinpi ne huam in a ruahmi um lo. Cu lawng hmanh si loin Zomi pine i Zomi pine huam chung hmanh khin a ruahnak a ruahmi um lo. Ke zei kan ti lai anai ngai je nih a phan lo a si je nih a phan lo kan ti ko lai zo ol nakin. Cucaah cun tuchun ni ah a thawng kan theih ve ning ahcun India Zomi timi um, Kawlram le Zomi timi um. Cun India ZRA timi um, Kawlram i ZRA timi um. A hlan ah khin cun an i rem lo kan ti ko lai cu, an i rem lo man khan an um kho lo. A ruang cu India le Kawlram Kawlan State khin ZRA veve cun si ko nain an i rem lo toinak in. Mah kha si tuchun ni ah an thong kan theih ning ahcun India le ZRA siseh cun hika le hika Kawlram chung ummi Eastern Command siseh hmunkhat ah an um ṭi, hmunkhat ah an i fonh ṭi, hmunkhat ah ral kan tuk ti lai tiin thazaang nei fun kan ti ko lai cu. Mah ti khan ka le Zomi ne chung a ummi le na kai kan kah ṭhan hna lai, kan nor ṭhan hna lai. Kan ram chung ahohmanh um nga lo, kan ram cu kan va chuh ṭhan hna lai. Kanmah kut a um ding si timi ruahnak in atu hi timhlamhnak an ngei ti khi mipi zong nih zeimawzat cun nan theih ko lai tiah ka zumh. Cun mah cungah pehpar in tunai ah na ka van halmi cungah mipi nih Zeitin hlah hi rawng dah nan dawi ve lo hi rawng dah mipi nih ral ah kan hmuh cangmi timi ah khin van fianter ka duhmi zeidah si kan ti si ahcun atu hi kanmah zong tin an te te chim awk a ṭha lomi a si caah khan ngei ko. Herh cu herh ning paoh khan kal ding in kanmah zong timhlamhnak zong tampi kan ngei ti kha a tawinak an fianter ka duh. Cun hika hmun ah an ZRA hi kan zoh ve tikah an khuasaknak le an umnak khua kip hna khin an thawng kan theih ning paoh khin kan zoh tikah an cawlcangh ning vialte Zomi pi nih khin ZRA hi an support maw, an dirkamh taktak maw ti khi van zoh tikah khin a dirkamhmi cu an um ve, a support mi zong an um ve. Sinatein hi tiah buaktlak pin van zoh tikah hmun nga ah hmun hnih nih cun an support ve. Cun hmun khat hi ṭih support in a support kan ti ko lai cu. An ṭih. A ruang cu ZRA hi zeiruang dah mipi nih an ṭih, zeiruang dah Zomi zong nih hin an support lo, zeiruang dah an pom lo, zeiruang dah an cohlan lo kan ti kan ti kan ti tikah zei kan ti lai, ṭha te policy a ngeimi zong an si lo. Cun ṭha tein ralkap dun le dan a zulmi zong an si lo, sit upadi a neimi zong an si lo, ralkap dun dan a neimi zong si lo ti khin si me kan me bantuk in khua an sak tikah khin an holh te tein an i chawn ko nain an cungah mipi nih dawtnak an nei kho lo. Mipi nih an zum kho lo. Cucaah cun hiti ka hei ruah tikah keimah hmuhnak sawsawh ah keimah ruah ning ah an tangka hmuhnak sumdawnnak kem pakhat bantuk sawhsawh ah khin keimah nih cun ka hei hmuhmi kha si. Cucaah cun hika kan mipi kan Chin mipi dihlak nih ZRA kong khan cun kanmah nih ka hin herh ning in kan tawlrel ko lai. Zeihmanh phan ding a um lo. Hi cu cungle nih herh ti ning khan an ti tikah kan rian kan ṭuan te ko lai. Zeihmanh thinphang ding um lo ti kha mipi kha van fianter ka duhmi si ka lawm.